Hören, sabastige Geist. Was hat sich ohne? Hey, Hiesel! Da hat er wieder geläutert, ne? Legen! Ei, sure, kunna! Muus, luku, schrekki, muina, sytty, tevul, kast. Sabastige Geist. Sä olet surnut. Mulla on 9 elu. Ja mito korta sä jopa surnut olet? Vaata! Vaata! Kais kukub alati käpele! Vaata! Sul on käsil su viimane elu. Mama Luna otsib alati uut sülekassi. Ma ei ole sülekass! Miau! See on kurdike! Oi ei! See on persooni potu, kurgike. See on sinu potu. Siia siis tulebki väärikus surema. Living my feet on low. Sa ei ole kurgikese moodi. No, sina ei ole jälle kassi moodi. Kaardid lauale. Ma olen terapia koer. Tahad mu kõhtu segada? Unusta ära. Oh. Nad leidsid mu. Kuldkihaar ja kolme karu mafiapere. Pane ta rääkima. Entschuldigung, kullake. Me otsime siin legendaarset saabastega kassi. Olet teda äkki näinud? See siin saabastega kass? Tema! Olen mina! Tavaliselt on mul mõõk. See on nagu selline... Okei. Sel talvel. Võtke kass kinni. Elavad või surnud. Sobib hästi. Pearaja kütid. Kütti siini kätt. Mul on su abi vaja. Alati kui suga kampale end. Lähevad asjad viltu. Lahe! Uus kambaliige! Mina olen kassi teraapia koe. No ega ikka ei ole. Lõpuks. Teraapiat on sul vaja. Oi, ma pean selle käppa saama. Saavad silme eest läbi. Palu armu sabastega kassilt! Espresso. Sabastega kass, viimane soov. Ma ei usalda sind. Usalda mind. See on sinu meelest nunnu. Oh, ju käppudega! Kas niimoodi? Jeta, sa saad niimoodi songa. Varsti kinnades.